Qanoruumi nutaarsiassaatigut takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Nunarput uranimik avammut tunisassiulerpat akisussaaffik annerpaaq Danmarkip tigummissavaa. Tamanna nunatta Danmarkillu akornanni isumaqatigiissutaanni atuarneqarsinnaavoq. Akisussaaffiillu assigiinngitsut suuneri atagu uani takulaariartigit. Piiaanissamut akuersissut Namminersorlutik Oqartussanit aatsitassarsiorfittulli allatulli tunniunneqassaaq. Aatsitassarsiorfimmili qinngornerit ulorianartut pillugit isumannaallisaaneq nunatta akisussaaffiilissavaa. Avammulli tunisassiornermut tunngassuteqartut soorlu sakkussatigut atorneqarsinnaasut uranilu sumut nioqqutigineqarnera Danmarkip akisussaaffiilissavai. Nakkutigineqarneranulli nunarput ikiuutissaaq. Kuannersuarni pilersaarutit piviusunngussappata, Kuannersuarni pilersaarutit piviusunngussappata isumaqatigiissut pingaaruteqarluinnarpoq. Tamannami aatsitassat qaqutigoortut uranilu nalunngereekkatsitut piiarneqartussaapput. Uku ujaqqat uranimik akoqarput. Taamaattumillu Kuannersuarmi aatsitassanik uranimik akoqartinnagu piiaasoqarsinnaanngilaq. Tamanna ilumoortuummat isumaqatigiissut una pingaaruteqarpoq. Kalaallit Nunaanni pingaaruteqartorujussuuvoq. Suleriaqqinnissamut ukua isumaqatigiissutit aammalu aalajangersakkat tunngaviliisorujussuusussaapput. Tigussaasumik imatut iliortoqassaaq. GME ilaatigut uranimik piiaasappat taava Namminersorlutik Oqartussat akuersissummik tunniussisuusapput. Soorlu sunilluunniit piiaaffinnut allanut. Kisianni urani annissorneqassappat taava taamatut akuersissuteqarneq Danmarkip tunniutissavaa. Oqariarta GME Finlandimi suliffeqarfimmut tigussaasumik tunisaqarniarpat. Taava piumasaqaataassaaq Danmarkip Finlandillu isumaqatigiissusiornissaat uranip tamatigut nakkutigineqarnissaanik qulakkiisumik. Uku isumaqatigiissutit sisamat isumannaarpaat aammalu isumannaassavaat, soorlu uranimut annissuilernermi, urani grammi ataasinnguaq suminngaanniit sumut ingerlanersoq ilisimassallutigu. Nunatsinni anninneqarneraniit apuuffissaanut apuunnissaata tungaanut isumannaassavaat ilisimassallutigu sumiissanersoq aammalu sorsuutissat soorlu atuunnginnissaannut tunngatillugu ilisimassagatsigu sumiissanersoq. Urani nunatsinniit avammut tuniniarneqalerpat sumut kikkunnullu tunineqarneranik Danmarki nakkutilliisuussasoq nunatta Danmarkillu isumaqatigiissutigaat. Akisussaaffinnillu Danmarkimut tunniussineq namminersulivinnissatsinnut kinguarsaataasinnaasoq partiit illuatungiliuttut isumaqarput. Urani pillugu nunatta Danmarkillu isumaqatigiissutaanni allassimavoq urani nunatsinniit avammut tunineqarnera nunatta akisussaaffigissagaa. Uranilu nunatsinniit avammut anninneqartoq sumut tunineqarnersoq Danmarkip nakkutigissallugu akisussaaffigissagaa. Tamannalu Inuit Ataqatigiinniit isornartorsiorneqarpoq. Isumaqarpugut uani Danmarkimut akisussaaffimmik tunniussiinnarneq siammasippallaarujussuartoq, apeqquserparpullu aamma namminersorneq pillugu isumaqatigiissumik ilumut naapertuuttuunersoq. Uagullu politikkikkut naliliivugut namminersorneq pillugu isumaqatigiissummi angusimasatsinnik uani kingumut Danmarkimut utertitsisugut, taannalu soorunami politikkikkut naammaginanngilaq. Illuatungiliuttut aamma, tassa Partii Naleraq, aamma isumaqarpoq tamanna namminersulivinnissatsinnut kigaallatsitsinerusoq. Isumaqarpunga taanna atsiorneq aamma oqarnittut apeqquserneqartariaqarpoq. Taamannak qooqassiiniarsarineq inuiaqatigiillu aalajangersaaneraat NIMilu inatsisinngortinneqarnikuusoq uagullu aatsitassarsiornermi akisussaaffik tigunikuullugu taamannak arsaarinninniarsarineq uanga apeqqusersorpara. Partii Naleqqaminngaanniit apeqqusersorparput. Politikkikkut akisussaaffiit tamarmik nunatta tigumminngilai. Naalagaaffeqatigiinnerulli iluaniikkatta Danmarki suleqatiginissaa avaqqunneqarsinnaanngitsoq Siumut isumaqarpoq. Assut isumaqarpunga ima nipeqartitsiniarsarineq, akisussaaffik Danmarkimut nunatta utertinniarsarigai. Taamatut oqalunneq paatsuunganeruvoq eqqornanilu, taamaammat illuatungiliuttut taakku ima paatsuungallutik taama oqalunnerat uagut Siumuminngaanniit isumaqatiginngilarput. Nunatta Danmarkillu taama isumaqatigiissuteqarnerat pissusissamisuuginnartoq Atassut isumaqarpoq. Tassa taanna akisussaaffik ilaatigut malitseqartussaavoq suliffeqarnikkut, sulisoqarnikkut, kisiannili aamma ilisimasanik peqarnikkut. Taavalu oqaatigeriikkattut isumannaallisaanermut, taavalu aamma illersornissamut attuumassuteqarsinnaammata. Taanna avaqqunneqarsinnaanngitsutut uagut Atassuminngaanniit nalilerparput, taamaattumik aamma isumaqatigiissut namminersornitsinni killiliinngitsutut isigalutigu. Tassami qanorluunniit illuatungiliuttut oqaaseqarsinnaapput, isumaqarpunga aamma eqqarsaatigisariaqarpat nammineerluta qanoq iluaqutsisaasinnaasut taama ajoqutaanngitsumik, annertunerusumik ajoqutaanngitsumik assartorneqarsinnaasut taakkua eqqaamasariaqaragit. Taavalu allarluinnarmut. Naalakkersuisut akisussaaffii nikitinneqaqqipput, taamaalilluni naalakkersuisoqatigiinnermi isumaqatigiissut malillugu naalakkersuisoqatigiit akisussaaffeqaqqilerput. Demokraatineersoq Randi Vestergaard Evaldsen aningaasaqarnermut aatsitassanullu naalakkersuisunngorpoq. Taamaalilluni Siumumeersup Vittus Qujaukitsup inuussutissarsiornermut, suliffeqarnermut, niuernermut nunalullu allanut naalakkersuisoqarfiit akisussaaffigeqqilerpai. Tassa uku inissavimminnut inissipput. Taamaalilluni Andreas Uldumip novembarimi napparsimanermi kingorna tunuareersorlu aningaasaqarnermut aatsitassanullu naalakkersuisoqarfiit Demokraatiniit imaluunniit Demokraatinut angerlartinneqarput. Qujaukitsullu akisussaaffitoqqani tigoqqillugit. Naalakkersuisoqarfimmi pisoqaleruttorpoq. Ulloq manna utaqqisaasimavoq. Tassa naalakkersuisuusimasoq Andreas Uldup napparsimalluni sulinngiffeqarnermi kingorna tunuarmat naalakkersuisup siulittaasuata Kim Kielsenip suliassaqarfiit maanna tunniuttussanngorpai. Tassa qangali isumaqatigiissutiginerukkuu taanna. Demokraatit aningaasaqarnermut naalakkersuisuussasut aamma aatsitassanut naalakkersuisoqarfik tiimissagaat. Nunatta aningaasaqarnermut aatsitassanullu naalakkersuisoriligaa Randi Vestergaard Evaldsen 31-nik ukiulik 2014-imi novembarip 28-ani siullermeerluni Inatsisartunut ilaasortanngorpoq. Maannakkullu akisussaaffiit annersaasa ilaat naammattussanngorpai. Imaannaanngitsorujussuit tigulerpatit. Nutaajusorujussuuvutit. Piareersimavit? Piareersimavunga. Qanoq piareersimavit? Tassa piareersimavunga, piareersimasimanngikkaluaruma akisussaaffiit aamma tigusimanavianngikkaluarpara. Qanoq misigisimavit piareersimallutit? Tassa piareeqqatut misigivunga, nalunagulu, tunuliaquttakka, ilaquttakka, naalakkersuisooqatigiillu aamma suleqatiginissaannut piareerpunga, taannalu sillimaffigivara. Vittus Qujaukitsup akisussaaffigisimasani tigoqqinnissaanut pissutissaqartoq naalakkersuisut siulittaasuata oqaatigaa. Vittus tassani tiimereernikuuaa kiarmi. Aamma peqqiillernerat sioqqullugu tiimiua naalakkersuisoqarfik taanna attatiinnarpaa tassa ingerlatiinnarlugulu. Aamma tassani sulillooqaaq tunniussimaqaaq. Sulilluartaqaatit aamma tunniussimasaqaatit. Vittus Qujaukitsullu suliassani aallartereersimasani nanginniarpai. Tassa suliat tassani aallartereersimasagut inuussutissarsiornermut inatsisit nutarternissaat takornariaqarnerup inuussutissarsiutitut siuarsarnissaa, niuernerup tungaatigut nunatta avammut niuernermini piginnaanngorsarnissaanut tunngasut suliat aallartereersimasagut soorunami nangissavakka. Pimoorullutit suliassat aamma suliarisimavutit. Naalakkersuisullu siulittaasuat isumalluarpoq. Randi nutaajuvoq. Isumaqarpit piareersimasut taakkua suliassaqarfiit tigunissaannut? Massakkut tassa takitereerpaa naalakkersuisuugallartutut inissisimanini tunngatillugu suliassaq kivilloorsimagaa. Malinnaavoq aamma pimoorussunik tunniussimavoq. Taanna ilisarnaatigivaa. Aamma isumaqatiginninniartarluni naapigiaannartitsinermut tunngatillugu aamma piareersimalluni. Aningaasaqarnermut aatsitassanullu naalakkersuisunngornerani Randi soorunami pilluarit. Taavalu Inughuit Nunaannut Hauginnaqata. Maani piniartuuneq piffissami qanittumi oqaluttuaannanngorsinnaavoq. Qaanaami piniartut ilaat taama oqarpoq. Aarrit nannut qilalukkallu qangatut piniarneqartartut sakkortuumik killilersugaapput. Atisaralugillu piniagaraagut pisassiissutillu naammanngillat, piniartoq isumaqarpoq. Novembarimi una piarput. Mamarut Christiansenip aaffattani suliarileruttorpaa. Killilerukkat pingaarnerit ilaasa tuugaangi niaqortaalu. Qaanaamimi 83-inik siorna aaffattassaqarput. Ukiumut pinngitsooranngajaqqassaq qimmillu inuillu neqiggaat. Aarrilli pisassiissutaasut naammanngillat. Qimminut nerukkaataalluartarsimagaluarput. Killilersuilernerulli imaluunniit pisassiissalernerup 2006-imi pisup kingorna piniartup angallatai qimmit nerukkaatissaarutalermata ikilingaatsiarsimapput. Mamarut 18-it tungaanut qimmeqartarsimagaluartoq maanna 13-inik qimmeqarpoq. Kisimiinngilarli. Qimmeqartarama ukkaliama tajaruarn tassanngaakka ikittuaanngaanniit qimmeqartaqalersoq iarlugit. Angallatit nerukkaatissaaleqinerup kinguneranik ikiliartuinnartut piniagaq alla aamma sakkortuumik killilersugaavoq. Qaanaami nunaqarfiinilu Hiorapalummi Qikertanilu piniartut tamarmik ukiumut arfinilinnik nannuttassaqarput. Ukiullu qulit matuma siorna killilersuisoqalermalli pissutsit allarluinnanngorput. Nannunniartoqasseeramagaarami qangaluunniit nannunniartunut tuaqqama ilunga nalulerigaa. Atortuikkullugit. Killilersuineq eqqutinngikkallarmat piniartut aalajangersimasut piffissami aalajangersimasumi piniarsinnaasarsimagaluarput. Neriarlugit atisarigatsigit uagut aamma tunisarinngitsigatsigit maani qaqutigut tuniqartariaq. Piniartullu piniaqatigiitillutik atisassatik naammatsiniarlugit agguaaqqissaartarput. Maani neqikujortai piiarlugit. Siamaugaangamik nanoq agguataaqattaraat siamanngorlugu amia. Qilalugarniutima. Piniakkattaaq pingaarnerit ilaat qilalugaq killilersugaasut ilagiinnarpaat. Qaanaamili aamma nunaqarfinni immikkoorluinnaq piniarneqartarpoq. Uagut qilalugarniarattartugut piniartaalerput. Ilarraarmi aamma kisiartaasoq qaannamik nauleqqaarlugu kisianni. Tamannalu ilaatigut peqqutigalugu Mamarut pisassaqarnerorusukkaluarpoq. Killilersuinermi. Ajakkiarnagguatut luutinngitsuugatsinnut. Piniartutut atukkat taamaatsillugit Mamarut Christiansen siunissamut isumalluarpallaanngilaq. Ukiuni kingullerni piniartutut inuussutissarsiut nungulluarnajaa unikkaaginnanngorluni. Ataguli sikumukalaariarta. Qaanaami piniartuuneq siunissaarutilertutut isikkoqaraluartoq aalisartuuneq akilersinnaaleriartormat aalisartunngorlaat arlaqarput isumalluartoqarporlu. Issersuup ataani kialaassagaanni kissartut tunngassaqartariaqarpoq. Qalaheq Satoranap aalisaqataatalu illuaraaniippugut. Sila minus 25 missaani issippoq. Aalisartullu piniartuunerup inissisimanera ilisimaarilluarpaa. Piniakkat maani aningaaseriitigineqarsinnaajunnaartarmata qilalukkat eqqaatinngikkaanni taakkua. Illuaraq qamutinik sanaajusoq Qaanaap avatinnguani kilometerit pingasut missaanni ungasitsigisumiippoq. Qalaheq aalisartut arlallit allat assigalugit tamaaniippoq. Ningittakkallu nuannertartariaqarlunga. Qaleraliillumi akigissaarput. 17 kroner 50 kiilomut. Akilerluarsinnaava? Ima piaqarluartaranni. Aalisarluartarlunga aningaasarsiuteqartaraat. Qalaheq Satorana piniartut allat assigalugit qaleralinniarnermut ikaarsaariarsimavoq. Qaleralinniarnerli ima nutaajutigaaq peqarfiit Qaannaallu avataani imartaq suli maannamut misissuiffigineqarsimanngitsoq suli najunnarlutik. Taamaattumik imartangaatsiarsuup misissuiffigineqarnissaa neriuutigaa. Qaleraliumiit taakkua amerlagigut nanineqarpata tassunga eqqaanut aalisariarsinnariaratta nalorninngilluta. Aalisartuunerinnaq piniartuunerinnarlu akilersinnaanngimmat qaleralinniarneq aprilimi uniimigaangat aamma allamik saniatigut isertitaqartariaqartarpoq. Turistitikkaangata aamma aalisannguersaarnilu turistiliaqataqartartunga. Aamma tinnilu luitassanistikka. Qaannaap eqqaani imartarujussuaq misissuiffigineqanngitsoq Naalakkersuisut illoqarfiit avannarlersaannut januaarimi tikeraarmata anguniarusunneqartunut ilaavoq. Aalisartorlu tamatumunnga neriuuteqarluarpoq. Suliaqarnissaminnik isumaqatigiillutik timitalersuillutik pinissaat neriuutigiga. Avannaaniiginnassaagut. Qeqertami qimmit naappaataanik napparsimallutik qimmit 70-it sinnerlugit toqunneqartariaqarsimapput. Naak qeqertami qimmit nappaataannut akiuussutissamik kapineqaraluartut suli qimmit amerlanerusut toqunissaat naatsorsuutigineqarsinnaasoq Ilulissani uumasut nakorsaat oqarpoq. Qimmit nappaataannut akiuussutissaq sivitsortumik utaqqineqartoq qeqertamut apuussimalerpoq. Qimmilli nappaammut suli ulorianartorsiorput. Lige lidt tid endnu, før situationen er under kontrol. Tuniluunnerata unitsinneqarsinnaanera uatsilaannguaq pakkersimaarneqalersimassaaq. Qimmillu nappaataanik napparsimalersimasut naalliuttarput. Taama napparsimagaangamik nilliasarput. Innaannarlutik nilliasarput. Tusarniittorujummut tassa taamaaligaangat oqarfigisarpaat toqqaartulaartoq. Tassa toqukkaartoqallattarpakka tamaat. Qimmit napparsimasut 70-it sinnerlugit toqunneqartariaqarsimapput. Ja, det er frygteligt. Aap, pisut alianartorujussuupput. Qimmit 218-it piaqqallu 38-it akiuussutissamik kapineqarput. Naak qimmit akiuussutissamik kapineqareeraluartut suli napparsimalersinnaapput. Der skal to vacciner til med en måneds mellemrum. Akiuussutissamik kapitinnermiit qaammatit ataatsip ingerlareernerani kapineqaqqissapput. Timillu nappaammut akiuussinnaanera aatsaat sapaatip akunnerisa pingasut ingerlareernerini pilersarpoq. Taamaammallu qimmit napparsimasut tunillaannginnissaat anguniarlugu qimmit qimmeqatigiikkuutaarlugit immikkoortinneqartassasut uumasut nakorsaanit piumasarineqarpoq. Vi kan godt forvente, at der er flere hunde, der dør. Qimmit amerlanerusut toqunissaat naatsorsuutigisinnaavarput, sulimi nappaat qimmeqatigiinniippoq. Qimmillu pitunneqanngitsut, napparsimalereersimasut pigineqanngitsullu toqunneqartassapput. Nunaqarfimmi kommunip qimmilerisuata qimmilinnut akiuussutissanik agguaassineq akisussaaffiissavaa kapisinissamik ilitsersuisassalluni. Og så er det meget, meget vigtigt, at hundeejerne sørger Pingaaruteqartorujussuuvoq qimmiutillit qimmiutimik allaniit avissaangatinnissaat imminnut tuniluuteqattaannginniassammata. Qimmit nappaataannik akiuussutissamik kapisisarneq qimmiutillit akisussaaffigalugulu akilertaraluaraat Qaasuitsup Kommuniata qeqertami akiuussutissamik kapisinerit immikkut ittumik akilerai uumasut nakorsaata aamma oqaatigaa. Siuarsagaanerup kalunneri taama qulequtserlugu saammaateqatigiinnissamut isumalioqatigiissitaq Katuamik pingasunngormat ataatsimiisitsimmat soqutigineqarluarpoq. Tassa oqaatigisinnaavara massakkut Katuap ikinngutigiit inaanniipput, inuit 80-it tungaanut isersimasinnaagaluartut massakkut amerlangaarmata matut qiviinnarlugit, tusarnaariat ilaat nikorfapput. Tassa soqutigineqartupilussuuvoq Canadameersup Karla Jessen oqalugiarnera tassa aallarniisussaammat oqallissaarussummik. Atagu taanna oqallissaarussummut tunngasoq takulaariartigu. Inuiaqatigiinni inuttullu ilaatigut kalitarpassuit. Kalunerit kikkulluunniit nassatarisinnaammatigit. Qaqilerniarlugit siuarsigaanerup kaluneri qulequtaralugu oqallissaarivoq. Kalunerimmi isumalerujussuusinnaapput. Mik artorsaatigineqarsinnaagamik. Kisiannili aamma peerneqarsinnaapput. Canadami ilinniartitsisunngornianut ilinniartitsisuuvoq professoriullunilu. Isumalioqatigiissitamilu ataqqinaammik ilaasortaalluni. Ukua nukillalaarutaasinnaasut inuiaqatigiinni tassa imaappoq piumassuseeruttut, imminortut, neriuuteqanngitsutut ingerlasut. Qangaaniilli ajornartorsiutit pereersut utikattuusileraangata inuiaqatigiit nungullarsigaatigisinnaasarpaat. Ikioqatigiinnerli nukittuunngortitsisartoq ataqqinaammik ilaasortaq oqarpoq. Taakkua akersuunnersuit qatsunnaqaat, nukerparpassuit atorlugit taakkua piuartuartuarnerput. Naammaqaaq immitsinnulli ikioqatigiilluta qanoq taanna ikioqatigiinnissaq, paaseqatigiinnissaq, qanoq aqqusissiorsinnaassavarput. Tassa ilanngutassiami apersorneqartoq tassaavoq Karla Jessen Williamson. Massakkut Katuami toqqaannartumik attaveqarpugut, maani nikorfaqatigivara isumalioqatigiissitap siulittaasua Josef Terkelsen aamma isiginnaariartut imaluunniit naalaariartut ilaat Parnannguaq Lynge. Parnannguaq, sooruna pingaaruteqarpat peqataanissat? Pingaaruteqarpunga peqataanissaq paasissutissaq oqallinnerlu pingaaruteqarami ullutsinni. Tassa ilaatigut taaniarneqartarpoq nunasiaataanerup nalaani pisimasut taakku eqqartorneqartartut. Illit qanoq origiviuk? Misigisimavunga pingaaruteqartoq tamakku eqqartussallugit. Aamma soorlu uattut ukiullit paasissutissat aamma paasilluarneruniassagatsigit soorlu susoqarnikuua massakkut qanoq sunniutaava tamakku. Josef Terkelsen, una aaqqissuussaq tassa ineeqqat ilaanniikkaluartoq, 80-it tungaannaanut inoqartussaagaluartoq massakkut tattorliupput. Taamatut aaqqissuussineq qanoq ippa? Aggertorpassuit tuppallernarpoq aamma tusarnaajaartut. Uagullu aamma massakkut tusarnaartussaallugu Karla Jessen Williamsonip saqqummiussassaa assut nuannerpoq. Tassa kalunnerit tassani taakkartorneqartupilussuupput kalunnerit inuunermut nuannersumut ajortumullu assersuutigilaarlugit. Oqimaappallaanngilaq ilumut taamatut kingumut qiviaqattaassalluni. Arlaatigut oqallissarinermik saqqummiissagaanni taava qulequtserinermi taanna qulequtaq toqqarsimasaa assut nuannarivarput. Taannami aamma siornatigut pisimasut oqaluttuarisaanertinni immaqa pisimasunut immaqa tunngasuusinnaammat taannalu aamma kalunnertut taallugu immaqa qanoruna aamma oqallisaasinnaasoq Karlap saqqummiutissavaa. Parnannguaq, illit inuusuttuuvutit, aatsaat inuusutterittorputit pissasitseruttorlutit. Taamatut oqalugiarnerit iluarivigit? Ja, iluareqaakka. Pissanganaqaaq. Naggataatigut imaat. Una isumalioqatigiissitami saqqummiussaq naammassippat sumut atussuisiutaava? Tassa naammassippat 2017 naanerani isumaliutissiisup nalunaarutaa aamma tunniussassaa Inatsisartunut kiisalu Naalakkersuisunut tunniukkumaarparput. Maanngaanniillu Katuamiit apersukkagut qutsavigaavut, qujanarlu. Nunatsinni aaqqissuussinerit annersaannut Arctic Winter Gameseqarnissaanut qaammataannanngorpoq. Kajumissutiminnullu suleqataasussat naammatsipput. Maani sulisut oqiliallassimaaqaat, kajumissutiminnimmi suleqataaniartut 1750 nalunaarsimalerput. Tassa neriuutigineqartut sinnerlugit nalunaartoqarsimalerpoq, aaqqissuisullu tamanna nuannaarutigaat. Nuannaaqaanga, nuannaaqaagut maani. Taamatut anguniagarput angugatsigu taavalu nammineq kajumissutsimut suleqataasussat pisariaqartilluinnakkagut, aamma taakkua peqataarusummata una suliniut angisoorujorujussuaq piviusunngortinnissaanut peqataarusummata. Nunatsinni kalaallisut qallunaatullu oqaaseqarpugut, oqaatsillu taakkua inuiaqatigiinni politikkikkullu oqallisigineqanngitsoorneq ajorput. Qanorliuna atortarigut? Oqaatsit pillugit tallimanngormat saqqummersitsisoqarmat suleqaterput Dorthea Johansen takusaavoq. Nuuk Kunstmuseumimut iseraanni oqaatsit assilianngorlugit eqqumiitsuliarineqarsimasut takussaapput. Tassa nunatsinni oqaatsit atukkagut assilianngorlugit oqaluttuarineqarput. Formålet, det er jo at give en oplevelse. Oqaatsit eqqumiitsuliornerlu ataatsimoortillugit maanngartunut misigitikkusuppagut. Qaqortuinnarmik, qernertuinnarmillu isiginagit. Amerlaqaagummi qalipaateqaqalutalu. Vi er jo mange, og vi har mange farver. Og så er der også nogen, der har oversand. Blåbær, kiutaa. Oqaatsit ineriartortuupput. Nunatsinni kalaallisuinnaq oqaluttoqanngimmat oqaatsit tamarmik inissaqartinneqartariaqartut oqariartuutigaat. Hvor man kan se, de unge har jo brugt det. Inuusuttuaqqat oqaatsit assigiinngitsut atortaraat takusinnaavarput. Oqaatsit akuliullugit, soorlu mexicanerit, tuluit, kalaallit qallunaallu oqaasii akuliuttarpaat. Taamaaginnarpoq, isumaqarpunga pingaaruteqartoq tamakku ammaffiginissaat. Jeg synes, de unge er gode til at give plads til det engelske. Nunatsinni kalaallisuinnaq oqaluttoqarnissaa arlalinnit kissaatigineqartarpoq. Nunatsinnili kalaallisut qallunaatullu oqaasillit ikigisassaanngillat. Immikkoortiterinnginnissarlu pingaaruteqartoq oqariartuutigaat. Assavarsi, eller står der så, I don't know. Altså, det er sådan en, igen, den der konstellation af flere sprog på en gang. Der er jo mange måder at bruge ordene på, men det, vi rigtig gerne vil frem til med det her, det er jo Oqaatsit atorneqartarnerat assigiinngitsorujussuuvoq. Oqaatsillu isumatusaartumik atorneqartariaqarput. Taamatummi oqaloqatigiittarpugut. Oqaatsit assigiinngitsorpassuartigut atortarpagut. Kissaatiginarpoq immikkoortitsinata tamatta inissaqartinneqartariaqartugut. Oqaatsillu atornerisigut inissaqartitsisarpugut. Deltage, altså give sit bud, eller Saqqummersitat Nuuk Kunstmuseumimi februaarip naaneranut takuniarneqarsinnaapput. Qanoruumiit nutaarsiassaatigut taakkuupput. Danmarkimiittut nunatsinniittullu sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.